Funguka huko. Aya, nafsi ya Maria, funguka. Funguka fundo la kichawi juu ya hiyo nafsi. Fundo la kichawi juu ya hiyo nafsi. Fundo la kichawi juu ya hiyo nafsi. Fundo la kichawi juu ya nafsi. Kwa jina la Yesu, funguka. Ninafungua mafundo yote. Niko kwenye fundo la pili. Fundo la pili. Liko shata pakoshete. Liko kotakapaya. Kwa jina la Yesu, funguka. Aya, funguka. Maria awe salama. Hilo fundo lifunguke. Nafsi ya Maria iwe salama. Hilo fundo lifunguke. Nafsi ya Maria iwe salama. Funguka. Aya, 1, 2, 3. Fundo la pili. Aya, naunganisha na la tatu. Kwa jina la Yesu. Funguka Maria. Funguka. Leo uwe salama. Funguka leo uwe salama. Kwa jina la Yesu. Funguka hilo fundo. Linafunguka kwenye tumbo. Linafunguka kwenye tumbo. Kwa jina la Yesu. Fundo la tatu kwenye kifua. Kwa jina la Yesu. Aya, kwenye kifua. Koshata paka shetete. Liko kotakapaya. Hilo fundo kwenye kifua.